I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up. Spalto dia sa may deliver. So mana bro? Mana yang label? Oh, mana ni yang label? Ini mana yang label? Bangun label. Mana yang label? Tambakanan na anak bro. Tambakanan na label dan label. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words you can say. Yan guys, balik na po ta diri sa Rojas Extension no, project. Atong balikan guys para nanapot tayo update diri ato gining balik-balikan diri dapita. Kay lagi hapit naman gini espaltohonon gad diri dapita. O tana kita na nato diri. Kita naman nato nga gikot-kot na diri dapita nga side o kana. So diri ang espalto. Espalto diri kato widening na das kilid. Sumo na ning mga stockpile nila diri. Ona ni pangabono dire kilid. Oh. Kani atong isubayan dire speakers mo na ni ang ginaagi-agian nya kaning tunga, kaning linya ning tunga. Mo na ni Sintir Island. Supa na to dire. So kanunay na ta mag-update ani dire kay adol na magini siya espaltohon. Nagiporma na magini dire ang kuan. Sintir Island. So daghan na kay stockpile mga ready na siya pangabono dire. So katong niaging vlog na to dire. Itong isang adlaw murag dili pa kayo siya limpyo no. Karon makita na nato nga limpyo ug na say mga stockpile. Stockpile nga naka-ready ni. Sa mga nagatang sa atong update. So dili ni siya makuan gyud sa March. Diri na ni sa April gyud. Murag na may nasunog daw. Tanaw ni ning kilid. Daghan mag nagingon ba nga ang kaning kilid daw kay kuan daw. Kaning mubo daw ang pader. So na atong tungtungan o pader man siya. Baga siya nga pader dili singon siya nga street ba ang linya gyud pero unta kuno no nang dugtungan pa ba para habog so wa bata man kabalo sa ilang plano ani importante kanagian ng kani ikaduhang lane kaning pasulod sa Rojas Rotunda Coastal Road no. So watay nakita ang kuan kay alas 12 pa manggod pasado. At taon balik na sa sila trabaho. Tanaw, kita no? Nag-script na dire. I-script na yun, limpyo na. Kani mga manayuna akong espalto. Kani baga-baga ang mga tambak nila dire. Ito nga. Ang dito sa tumoy, nipis na lang kay ang back culvert dia. Kung naman, label na dito sa may espalto dia sa may boulevard. So, mo na dire. Mo na yung label. Oh, mo ni ang label oh. Kani mo ni label. Ibang grade. Mo ni label tambakana na ana diri. Tambakana na label da no, label. Label niya. Tambakanan kato mga stockpile dito mo na to. Oh, nanay ko ano, boss. Nanay deliver nga mga PVC. Tube. So ligon kayo na. Kenapa? Oh, andar ng pison. Kay prepare na. Boss, nanapag ko dire. Kanang magsugod na gid siguro ning kuno. Kay pa naman ni. Pila ka layer ning kuno ni? Espalto. Mao gyapon to dito pikas. Duha, baga.
Lakas ko dito, naan boss? Huh. Sila tong atong mga amigo nga atong makita pirmi diri kung marita. So mula na atong quick update, follow up update diri sa Rojas Extension no, segment B. So tanaw, play na kayo. So kulang pa niya abono. Abonohan pa niya, then pison, grabing proseso ani. So mo na yung proseso no sa pag ispalto. Ispalto nila diri. So wala, mo gyapon abot na punta diri sa may Rojas Rotunda. So dali ra kayo. Dali ra ta abot diri, baklay lang. So yan guys, paano po tagi real diri gamay. Diri nga side. Okay. Watch out guys, ating real diri. Yan guys, na punta diri no, atong gibalikan na pud diri. Amo ni atong real diri kay diha na matagikan gaya na. So ato kinang inabalik-balikan diri nga side kaning Rojas Avenue. Rojas Extension no. Amo nang Rojas Avenue dia kanang pataas dia. So nata diri atong suguron ko diri sa may Boulevard side diri. Amo ni diri. Muna itong ibalikan guys kay good news ang kaya ni kay nag-clearing na diri sa ubos oh. Ano diri oh. Mo naman niyo. Kadi ata ganina sa ubos. Padayon na sila kot-kot diri o ang nakanindot diri karon kay daghan na sila mga stockpile din ang ibutang. So kana nga mga graba mo na siya ang pangtambak. Pangtambak dito. Tambak na dia. So kani diri na simento naman ni siya diri. Simentado na siya diri. Ang kanang simento sa box culvert. So dili na siya tabunan o kanang graba. Kay halos level naman na dia sa kuan. Aning diri sa asfalto po diri sa may Boulevard kaniyo. Ana. Suslay. Luoy po ning kuno TMC diri nga nagmando sa ilong sa sir kay pertinginita kayo. Oh, parihata. Ona dia ang kuan kana diretso na espalto no. Dia dapita. Og kanang kilid. Daghay nagingon nga unta gibuhatan daw islat daw diri para pareha diri spikas no. Nani ba pareha. So amot lang kay murag apiki man pung kayo kung buhatan pa ginani. So ang ilang nahimo. So mo na corner lang gid siya. Dayon walkway na dayon no. Da. Di naman good siguro pwede kay apiki naman ang area. Oh, indot pud ta na nga plano pero isod man. So importante dia nga magian na ni siya. Oh. Awa. So ang disipikas nga side mo na yung hinahinay po nag-develop nila. Oh. Na may walkway na may street light. So ang Sintirayla na diristo nga. Munang gina-construct na po diri karon no. So daraw. So nakapundo dia stockpile oh. Oh nag-operasyon na siya. Ang back po diyan operasyon na oh. Operasyon na. Oh. Padayon sa pagkot-kot. Vlog. Oh. Makita ni mong tao? Oh, nag-construct. Ayan mo na di ato ang update dito sa Rojas Extension. Muna siya? So hapit na gid siya. Hapit na gid siya mahuman. Oh. Muna siya? Oh, muna. So muna guys, muna yung atong update no. So ato lang gyapon ning balik-balikan diri para ma-share sa inyo ano. Ang diri sa Rojas Extension. So segment B ni siya. So muna yung gapadayo na karon no. So good news na kayo kay makita na magid nato dia gikan ta dia sa ubos. So nag-clearing na dang area. Di na mga ano mga
stockpile, then limpyo na diha. Mula na guys atong may pakita diri sa inyo update diri sa Rojas extension. So muna So at least nga nakapag-share ta sa inyo karon guys. Sa ato lang kung mahimo adlaw-adlaw na to nig-update diri no. Adlaw-adlaw na to. Oh, nagtrabaho dito. Naga-vlog man ko diha. Dito makugikan. Dili kan? Nga ako Yeah. cellphone wala man. Maklaro man ako. Masul ka. Masul. Ya mundang ni kumasul. Di man bantay panbut ya. Bantay panbut ba? Nakaibantayan pambot. Klaro gid ito raw. Mana dito rotunda di ba? Turunda. Oh. Shout out diri sa tong amigo diri. Na diri sa taman. Naikuha siya sa pangalan na. Kurang Diwit o sana? Biwit. Taas sa bananay. Kami ta napagsiwon. Daga nagbalay diri. Daga asa yung balay? Asa yung balay dapitan niyo mo? Gani. Asa dia? Gani oh. Balingasag. Balingasag. Na ada yung balay day. Oh, wala kita na daw. Dol ya sa rotunda. Balingasag Kison. Ison. Saan? Saan lagi? Saan lagi? Ngap. Saan? Tamay gisano dia. Oh. Kisonin. Katolik siya. Padulong kasi si Drog. Oh, day. Magitan na ba? Kitan. Ito ako, magitan man. Oh, hapit tingin sa mama no. Kani Rojas extension no. Oh, ruwas. Oh, mana dia akong gina-vlog. Oh. Nabalik-balikan naman na dia. Mo lang to guys, atong update diri at least na share na ko sa inyo ha guys. Ini nga proyekto diri sa Rojas Avenue, Rojas extension update Davao City Coastal Road. Coastal Davao. Oh, puting bagagi balay diri. Baga. Kita. Oh. Okay, thank you so much guys. God bless inyong tanan. Bye-bye. See you next update. Paliko di ba Rambul oh? Oh, Rambol. Sa may Rambul ibabaw. Dito na ano daw? Pamana. Sa Bukana man na, Coastal Road. Bukana, oh Bukana. Maulin ta. Pauli na. Maulin na, balik na dito. Kira, kita pambot ba? Kita mamut asa yung bantay ng mga pambot. Bro, Aka na dia. I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off and knowing I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's Mo ni libilan kini. Kani. help to do it all Kani mo ni myself. libilan kini. Dito pudlikas. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate